Jesus, shine down on me. Let your love shine through me in the night. Sing it one more time. Jesus, Lord. Hallelujah. Jesus, shine down on me. Let your love shine through me in the night. Oh, yeah. Amen, amen. Amen. Au veikidavaki tiko vei keda vakayadudua sara. Tiko rawa ena vale ni Kalou, ni sega ni tiko cala, ni tiko donu. Qo na vanua e tiko kina na mata ni Kalou, qo na vanua e tiko tale ga kina na favor ni Kalou. Tonight you are favored, you are highly favored, you will take the favor of God, the supernatural favor. It only comes from God. Ke favor-taki iko na tamata, so na gauna dau yali na tamata. Ia ni favor-taki iko na Kalou, hallelujah, ena wanono tiko ga na Kalou. Vakasama qo, the eyes of the Lord are upon the righteous. E dua na ka e dusia tiko ya na nona favor. Ni coba tiko ga yani na mata ni Kalou, na nona favor tale ga lako yani. E tiko tale ga na veimaroroi, e oloni tale tiko ga i kea na veivakalougatataki. Ya na nona rai tiko ga mada ga mai na Kalou. Hallelujah. Baleta ni rai mai na Kalou, e tiko tale ga na Kalou ena vanua e rai kina. Au kaya vei kemuni, you are highly favored tonight. Amen. Vakasoso mada vua na Turaga. Au vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai na live stream ena yakavi ni bogi nikua, qo na bogi ni veivakalotutaki kei na bogi ni veivakabulabulataki. Vei kemuni na tamata lotu ni sema donu tiko mai, baleta na Kalou, koya na Kalou na dau veivakabulabulataki, e? Na daunisame ka vaqo ni vakabulabulataki keimami. A noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka ena yali vei au, sa vakabulabulataki au. Na Kalou duadua ga e dau veivakabulabulataki. Hallelujah. Vakabulabulataka mai na yaloda, sema donu tiko mai. Keimami vakabula tiko yani ke, ko ni kidavaki tale tiko ga. Na yaca vinaka ni Turaga o Jisu, vaka kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Neimami masu mo ni na vakalougatataki, na drodro yani na veivakalougatataki na ilumu ni Kalou. Ena curu botea yani na vanua ko ni vakarorogo tiko mai kina. Tara tiko ga mai na yaya livaliva, toro tiko qori, hallelujah. Ena vakabauta ena sotavi kemuni na Kalou. Amen. Ena vuku ni nona iserau ka vaka kina na nona vosa ena yakavi ni siga nidai. Bogi ni mataka, na yakavi ni mataka, na vakayacori tale kina na lotu i ke vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni tiko ga vakavoleka. Eratou na tiko tale kina na group qo, sa vakamacalataki oti, eratou lako sara mai vakayawa. Amen. Baleta o Viti sa yawa sara ga, e? Sa yawa sara ga o Viti. Hallelujah. Amen. Kevaka e nodratou sasaga me ratou lako mai, hallelujah, eratou sa vakadonuya na Kalou. E tiko na ka eratou kauta tiko mai me ratou mai vakalougatataka kina na kai Viti era tu qo. Amen. Because of their presence, we are blessed. Amen. They are instruments of blessing to us that are here today and for the rest of the week. Next week again, they will be here also. Amen. Ka da vakabauta ni ra kauta tiko mai na veivakalougatataki. Kemuni sa marautaka na sere, na sauna ni sa marautaka, na qiriqiri. Hallelujah. Era se tabagone tiko ga, eda vakavinavinaka kina ni sa veikacivi tiko na Kalou vei ira. Basika na veitaledi, hallelujah. Era vakayagataka tiko na nodra taledi me laveti kina na Turaga ka vakadewataka tiko kina na kosipeli savasava ni Kalou e vuravura edaidai. Na ikavitu ni siga na macawa mai qo ena vakayacori kina ke na banquet concert. Banquet concert, ena vakayacori kina na banquet na concert, na ratou na concert tiko na ratou qo. Vakayacori tiko kina na banquet, na kena tikiti tiko qo vei au. Au sa wilika tiko qo, sa vo tiko ga vei au qo e 125 na tikiti. Okay? Bale 175 sa cavi tiko ni qori e tuba, sa tiko na so na liga ni tamata. Amen. Nikua au lai solia tale na lotu ni veibulu ya, au lai solia tale kina e 20 tale na tikiti. Au sa noqu cakacaka sara tiko ga qo na promote-taka tiko ga na ka qo. E sega tale ni dua vei kemuni qo e tiko na tikiti, e tiko sara ga vei au na tikiti. Hallelujah. Au sa veitaratara tiko vei kemuni, au sa kacivaka oti ena noa. Au kacivaka tale kevaka e sega na lewe ni lotu taucoko na New Hope, o na curu mai kea, o na sauma na nomu icurucuru. Kena ibalebale taura na nomu tikiti. Hallelujah. Veitalia mada ga o lave kakana tiko mai. Se o kau disi tiko mai. Hallelujah. O na curu ga mai katuba ya. Sauma rawa i kea, qai lai tala mai na kakana i kea, qai vakacurumi tale mai kea. A sa savasava sara ga ya. Amen. Iko qai mai kana tiko ka vakasivia, sa savasava tiko ga. Hallelujah. Qai mai rogo sere, qai mai vakalougatataki tiko na yalomu. Praise the Lord. Amen. O sa kila, you have done your part, eh? Sega ni dua tu tale, tu wale, amen. O koya tale mada ga na vosa tiko qo, na sauma tale ga na icurucuru i kea. Amen. Praise the Lord. Au sega niu cakava vei kemuni, ena caka tale ga vei au. Amen. Hallelujah. Baleta ni da cakava ya, eda sa teitei tiko kina, e sa ka vinaka sara ga, e? Au sa vakabauta sara ga. Hallelujah. Everything that we give, e okati tiko mai na noda teitei, ena lesu ga yani vei iko, ena bounce ga yani vei iko, e? Amen. Sega ni dua e takosova na nomu harvest. No person, hallelujah, can reap your harvest. That harvest belongs to you. God will make sure that it comes to you. Ena cici muri iko yani na nomu teitei. Hallelujah. Hallelujah. Na multi-stream. Au sa kaya vei kemuni tiko na ka e vakatokai na multi-stream sowing. When you sow multi-stream, you will reap multi-stream. Dua na stream na nomu valenilotu. That's one stream. You sow there through your tithe, through your giving. Qai tiko tale ko na veimataqali stream ga vaqo, e, kolotaka i ke, kolotaka i ke, kolotaka i muri qo. Era uciwai drodro taucoko, era uciwai bula. Hallelujah. O na tatamusuki. The multi-stream sowing is equal to multi-stream harvest. Dua mada na vakasausau vua na Turaga. Amen. Eda na vakarorogo, tukuni yalo, rogo sere tale. Bau ni rogo sere tiko, ni rogo sere tiko, ni rogo sere tiko, ni bata ni kavitu ni siga sa sega ni o qai mai rogo sere free, e? Na qase dabe tiko qo. O koya na italatala tale ga. Talatala Ratu Joe Cakau. Koya sa tasiri sara vei keda. Sa tasiri sara. Sa balavu na bula na vuravura oqo. Sa vakadinadinataka tiko o koya na cava na vinaka ni qarava na Kalou. Veidredre ni bula, vei cagi leca e dau liwa, hallelujah. Dua e vakadinadinataka ni ka vinaka na qarava na Kalou. Koya tale ga sa cabeta tale ga na itutu vakaturaga na Tui Yasawa. O Yasawa na vanua na veiyatu yanuyanu. O koya e dua na o Yasawa sara ga, na nona yanuyanu sara ga, o Yasawa sara ga. A qai tiko na yatu Yasawa. E? Na ka e vakatokai tiko o Yasawa na Blue Lagoon. E lako mai na nona yasana o koya na Blue Lagoon. Koya sa kilai kece tu kina na yasana na Blue Lagoon. Sega, e, na nodratou ratou. O koya sa cabeta tiko na itutu vaka Tui Yasawa, eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Ni dua na tamata lotu. Hallelujah. E lai cabeta na itutu ya ka vakaraitaka tiko na cava na qaravi Kalou. Ena bula vakoro, ena bula ni veimaliwai. Vakasausau mada vua na Turaga, gole cake mai, mai tukuni yalo, wasea na vinaka ni Kalou ki na nomuni bula. Au beka na gone duadua vei keitou. Hallelujah. Praise the Lord. O, rogo lailai. Praise the Lord. God is good. And all the time. O, era mai na koro, e dau tukuna all the time, era kaikaila sara ga. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na introduction sa mai caka tiko. Sa rui vinaka na Kalou, e? Au levu na mata tiko qo, au kila era vinaka. Ra vaqaca tiko mai na matadra, vinaka vakalevu, e? Ra gone ga ni Lautoka, keimami tu vata mai Lautoka. Au se tiko ga qo mai Lautoka, ia au sa tiko sara ga mai na koro. Levu na gauna au dau lako mai, eratou na veibuni era tiko ga e Lautoka, baleta na qaravi vuli. Au tiko ga mai na koro, noqu koro na Paradise. Ke o via vinakata mo gade e dua na vanua, kua ni via gade tale e dua na vanua, kua ni via gade mada ina vula. Lako yani Yasawa. Sawa i rara, koya e vakacacani tiko kina na waqavuka ya, e? Ena kena talei na vanua ya. Ia, lomalagi talei sara vakalevu. Emeni. Sa sega ni rawa ni da na qai biuta tale e dua na ka. Da na focus tiko ga e lomalagi. Nomu tiko na bogi nikua, da focus tiko ga e lomalagi. Sega tale ni dua na ka. Praise the Lord. Au tiko qo e 43 na yabaki noqu qarava tiko mai na Kalou. It's a long time. Yeah, but I mean, vakanamata ga ena veika lelevu vakayacora na Kalou. Au marau vakalevu niu mai tiko vata kei ira na lala gone qo. Dau mistake ratou ni tiko, keitou tiko mada ga mai ra, mai LA. O ratou tiko sara na vale ni Atama, au tiko vei rau talatala. Dau mistake ratou. Tou sa qai sota tiko ga na vica na dua na vula sa oti vakacaca. Au tiko sara mai na koro, sa qiri yani o Tom. Thomas keirau koro vata. Keirau veitavaleni, veitacini tamana. Na sau i rara tale ga, e vaka tiko qo baleta ni kai a sau i rara o koya. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Sa rui talei na qarava ni Kalou. Na dau lagata, au tukuna mai vei ira na kai Samoa mai ra. Dua na koro sa dau laga vakalevu. When I remember what is done for me, I'll never go back anymore. Sa rui vinaka na Kalou, sa rui talei na Kalou ni sa mai tiko eke. Sa mai sotavi kemuni vata tiko na Kalou, sa da mai wasea. Sega ni dua na ka vou keimami kauta mai. There's nothing new. Sega. Vula tu ga mai me keimami da mai wasea vata na vinaka kei na talei ni bula vata kei Jisu. Levu na veika e yaco tiko na noqu vanua, na noda vanua. Levu na veika dredre, levu na bose. Au tu mai na koro, vodo mai. Sa tu na waqavuka mai na koro, na motoka kele sara na noqu yasa ni vale. E? Ia, au ni vinaka vakalevu vua na Kalou ena mataka nikua, na yakavi nikua, na veika lelevu vakayacora na Kalou. Sa sotava tiko ratou vaqo mai vale, era vaka tale ga qo mai Lautoka. Sa qai cava qo? Vica na yabaki era lako tiko mai na matasere. Au tukuna, io, e toro tale ga e dua na gone ni Lautoka, susu mai Lautoka me sponsor-taka mai na ilakolako qo. Au sa qai raica, au marautaka, au kila ni lewa ni Kalou mo lako mai, da mai sota. Marautaka vakalevu, ni vinakataka vakalevu na veiqaravi. E soli tiko, ni vakayacora tiko na isoqosoqo lotu vinaka qo. A rui talei, a rui vinaka. O tamada, au dau vosa balavu. Ia, au ni vinaka vakalevu vua na Kalou, na veika dredre, na veika e lako curumi na veisiga. Sega ni ka rawarawa na tu mai na koro. Dredre, levu na veicoqacoqa. Ia, au ni vinaka vakalevu ni tiko vata kei keda na Kalou, da sega ni rerevaka e dua na ka. Sa keitou vica tiko qo na turaga ni yasana o Ba, keitou sa lotu tiko. Lotu Kavitu, lotu AG. Keimami sa dau sota tiko, na sotaka na bose ni momo ni yasana o Ba. Se na turaga, se na soqosoqo, na kaci na matanitu me keimami mai bose. Levu na gauna sa ra tukuna tiko ga, o tu yasawa ga me caka noda lotu. Turaga na Tui Nadi se qai lumuti ga na macawa sa oti, a sureti au koya meu lai vosa na nona lumuti na turaga na Tui Nadi. Toka na Vatulevu, tiko mai ya na JD. Ia, dau vinaka vakalevu vua na Kalou, sa rui vinaka na Kalou. Ena vakayagataki keda na Kalou na vanua ga o tiko kina. Tiko na kemu yaga, ni o tiko eke, sega ni tiko vakaveitalia. Na Kalou e lewa mo tiko eke, ke mani vakacava na kena dede, se mani vakacava na kena cava era dau tukuna me malolo, sa yawa na voleka, e? Ia, da vakavinavinaka vakalevu na siga nikua. Ni bula tiko na Kalou, e lewa tiko na Kalou na nomu tiko. Qaravi koya na nomu igu taucoko, tokona vakalevu na cakacaka ni Kalou. Sa tukuna oti na neitou iliuliu, kemudou ilakolako mai. Ia, vakavinavinaka vakalevu na Turaga na veika levu sa vakayacora ena noqu bula. Noqu matavuvale, ratou bulabula vinaka, ratou tiko kece mai Lautoka. Ratou qiri tiko ga mai veisiga qo, tukuna, dou qiri tiko ga mai veisiga. E? Haleluya. Au na lesu yani. Emeni. Haleluya. Io, dou vinaka vakalevu vua na Kalou ena yakavi nikua. Au na vasuka lesu vua na vakavinavinaka. Vakalougatataki keda vata na Kalou ena siga nikua. Totoka vei keda na tukuni yalo ya. Emeni. Laveti tiko kina na turaga, da na rogoca sara na nodratou, dua tale na nodratou special number na group. You people ready? Emeni. kauta mai vua na nomudou icolacola. Na Maciu 11:28, kaya vei keda, veisureti ni Turaga, kemudou vakayadua sa oca ka calata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, kau na vakacegui kemudou. Na vosa ni veisureti oqo e sega ni rawa ni dua tale ena ruku ni matanisiga oqo me na cakava vei ira era oca ka ra calata na icolacola. No person, no other God can offer. Lako mai vei au. Only Jesus can do that. Na vuna baleta o koya e Kalou, e tamata tale ga o koya. E vakila o koya na icolacola eda dau lako curuma ena veisiga. Baleta o koya mai bula vakatamata, he was fully man and he was fully God. Kila o koya na ka eda dau lako curuma ka veisureti kina o koya na Maciu 11:28. Vei ira vakayadua era colata na icolacola bibi. Au kila ni ko colata tiko na icolacola bibi. But don't hold it to you. Come forward by faith. Vosa vua na Turaga. Respond ki na nona vosa. Eratou vakadewataka tiko yani ena sere. Hallelujah. Kauta mai vua na nomu icolacola taucoko. Colacola vakayalo, colacola vakayago, colacola vakailavo, colacola ni matavuvale mai biuta vua ena yakavi ni siga nidai. Amen. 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 Eda na vakarau rogoca na vosa ni Kalou. O koya na ilutua ni noda tiko oqo. Ena bogi ni Vakaraubuka ena macawa mai oqo, na ika-6 ni siga, ena vakayacori kina na masumasu. Ena live tiko na lagasere. Eda na worship tiko i ke, ka na lako tiko i ke na masu. Tekivu na 8. Hallelujah. Don't miss that opportunity. E dua na ka e vakabibitaka na Turaga, tukuna o koya, na noqu vale na vale ni, my house is the house of prayer. Sa da mai cakava tale tu oqo eso na ka e vinaka ya. Ni na kakua ga ni da lako tani mai. Baleta na masu e bukea na veiwekani. Vakakacotaka na veiwekani vata kei na Kalou. E vakavinakataka na veiwekani. E taleitaka na Kalou na masu. Baleta e rogoca kina na lomamu, rogoca kina na domomu. O na rogoca tale ga kina na domo ni Kalou ni dau vosa vei keda. Ena Vakaraubuka mai oqo, e? Amen? Da mai sinai ke. Hallelujah, eda na mai worship, na lako tiko na sere, na lako tiko na masu kei na veimasulaki tale ga. Amen. Ena macawa mai oqo, eda na tucake taucoko ni bera ni da rogoca na vosa ni Kalou. Dua na sere me ratou na veiliutaki kina na group ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Au sa tucake. Yes, laveta na veisureti ni Turaga, o koya vakadua ga sa oca ka colota na icolacola bibi. Lako mai vua, kau na vakacegui koya. Colacola cava o colata tiko edaidai? Kakua ni o colata. Na veisureti qo e lako yani vei keda vakayadudua. Tamata vakabulai, tamata sega ni vakabulai. The same invitation, same invitation is extended to you. O yau kena mouthpiece tiko yani. O koya tiko me tavoya. Koya tiko me vukea. Me vakaisosomitaka na ka o gadreva. E tiko na Turaga edaidai. Leqa tale mada vakadua. Tavoya. Tavoya. O iko rawa ni o sotavi ena bogi nikua. Laveta na ligamu. Tavoya na ligamu. Vosa vua na Turaga. Jisu. Sa veisotavi na Turaga. Sa veisotavi na Turaga o Jisu. Yes. Minister to your people. Let them release your presence. Vakavinavinakataki Jisu mada. Vakavinavinakataki koya. Sa sotavi na nomu bula. Sa sotavi na nomu icolacola. Sa vakamamadataki na icolacola. Hallelujah. Tonight is a miracle night for you. Because Jesus is the miracle working God. Dabe sobu tale ena yakavi ni siga nidai, vinaka vakalevu kemudou na group. Hallelujah. Vinaka vakalevu na vakacacabo. Vinaka vakalevu na yalodina. Vinaka vakalevu na muria na Turaga. Hallelujah. Sega ni rawarawa na muria na Turaga. Tu na kena qakilo, tu na kena toka i tua. Tu tale ga na kena vosa. Me vaka rogoca na iliuliu, na kena tekivutaki na group, e tu na kena vosa ena lako mai. Ia na vosa ya me mai vakayaletaki iko ga. Sega wale ga ni mai vakayaletaki iko, me mai laveti iko. Hallelujah. Me mai, kila, kena lako sobu iko i mai ya, me tiko kina na vanua dau laivanataki kina na rokete. E mai laivanataki iko ga kina. Amen. Amen. Bulabula vinaka tiko na turaga na italatala. Gole cake sara mai. Vunau vei keda, vakalougatataki keda na Turaga. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. E dina vakalevu na sere ya. Na Kalou e dau via tavoya na wainimata. Amen. Ke o tagi tiko, o koya na rawa ni tavoya na wainimata qori. Na neitou rawa ni tiko oqo, tou via vakavinavinakataka tale kina vakalevu na italatala ni valenilotu qo. Baleta na veitalanoa oqo, vaka ga na veitalanoa ga ni fellowship e caka tiko. Ko na fellowship ya e vosa kina na Turaga. Amen. Koya va tu oqo na kena irairai. E vola na koya na ivola. A kerea me ga vua na manidia, kerea ni dua na nona support letter ga. Na ivola e cakava o koya. Sa veivuke vakalevu sara. e sa vakarokorokotaki kina na Turaga. Amen. Au cavuta dua na vosa ena noa e ke. Keitou lai gunu ti tiko, au cavuta tale ga vei talatala e dua na vosa. Na ivunau oqo e yaloqu, au kila ni biuta kina na Turaga. Au sega ni dau cavuta vaqo. De dua au na vunau vei kemuni talatala. Ia au na sega ni vakuwai keda vakaduadua sara. Na isoqosoqo lotu e gadreva na Kalou me na ka cabote. Amen. Au sa tukuna vei talatala, talatala, kevaka se bera ni vakasamataka tiko, ia au sa uqeti kemuni mo ni vakasamataka tiko. Me na dua na vanua levu tale mo ni tiko kina. Kena ivunau na vunautaka vei keda ena yakavi edaidai. Na au cavuta oqo sega ni baleta ni au via cavuta ga. Se qai tekivu na yabaki qo, sa tukuna vei iratou i vale, ena vica na yabaki sa oti qo. Vakacava na passport, se bera ni tukuna, caka kece na nomudou passport. A caka kece tu qo nodratou passport. Au tukuna vaqo, gauna qo se qai lesu ga kina qo i manidia. Au tukuna vua na isoqosoqo lotu, neitou passport sa caka kece tu qo. Kena ibalebale sega ni macala keitou na sega ni sucu i vei na sega ni sucu qo. Aleluya. Emeni, emeni. Niu na suka yani qo, na lai caka dua na bose ni soqosoqo lotu. But so ga na ka au nanuma tu me keimami veitalanoa kina. E yacova tale tiko ga mai dua na gauna qo me caka kina veidigidigi ni talatala. Ia ke lewa ni Kalou me keitou tiko, keitou na tiko. Ke lewa ni Kalou me keitou lako, sa caka tu neitou passport. Praise the Lord. Amen. Amen. Ko na multi-stream cava qo ni cavuta tiko qo? E? Io. Au tukuna vaqo i valenilotu. Kila na soli keimami cakava tiko qo, ko da cakava tiko qo. Qo i valenilotu. Ko na ikatini, na yalayala, kei na soli tale eso. Au vinakata mo ni kila, au na kalougata kina o yau. Ena kalougata kina noqu lewe ni vale, eratou na kalougata kece kina na luvequ. Amen. Praise the Lord. Amen. Baleta ni vakalevu ga, e vakalevu tale ga mai, e? Dua na kena vakaraitaki vei au mada ga, qo ko na lako mai vakarua qo. Dua na gauna lekaleka mo lako tu ga mai vakarua. Vei kemuni na kila na kena icakacaka, ni na tukuna e sega ni dodonu me vaka kina. Vei kemudou na kila na faiua, na faio, kei na faito. Ia, na Kalou. Amen. Dua na vosa e vinakata na Kalou meda kila, koya e rawa ni kacabote kina na isoqosoqo lotu. Eda lecava tiko vakalevu na isoqosoqo lotu nikua. Kevaka ga tale ga o tiko nikua, au se bera ni vakadeitaki iko tiko vua na Turaga, au na oka tale ga kina. Ena vuku na vosa oqo, na vakabauta. Na vakabauta. Praise the Lord. Amen. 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 Dua na ka levu e via cakava tiko na Kalou na isoqosoqo lotu. Sega ni ka lailai, ka levu. Amen. Au rogoca tiko na timi qo ena lako i Jerusalemi na yabaki vou. De dua tale ratou na via lako tale beka mai ke. Ia sa vinaka sa tekivu rawa tiko qo dua na veiwekani ya. Sega ni macala, de dua keitou qai lako mai ke sa duatani na vanua dou tiko kina. Amen. Na Marika na kena wase 5 e tiko kina e dua na italanoa me baleta na marama turi drabalavu. Oti tiko ga mai na nona kerekere o Jacoro vua na Turaga me baleta na luvena yalewa sa voleka tiko ni ciba mai vale. Mai tekiduru o koya vua na turaga, qai kerea vua na turaga. Au kerei kemuni me daru sala vata i vale. Baleta na luvequ sa voleka ni mate. Sa tu cake sara ga na turaga sa gole. Ena nodra ilakolako ya, kaya na iVolatabu, e levu na tamata era drigita na Turaga o Jisu, nodra ilakolako, nodra sa lako vata tiko. Qai laveta cake mai na iVolatabu e dua na italanoa me baleti koya na marama qo. Ena kedra maliwa ya e tiko kina e dua na marama. Ni vakamacalataka na iVolatabu e dua na marama, a kena ibalebale vei keda edaidai, e rawa ni dua ga. Baleta na marama na isoqosoqo lotu. Ena rawa ni o iko na turaga. The woman is having an issue. And you can also be a man who is having an issue. Rairai dua na ka e tiko. Vaka me leqa tiko kina na yalomu. Vaka me tara tu na nomu bula. Sa o sega ni kila a cava me caka kina. Ko na marama oqo. Tiko na kedra maliwa na lewe vuqa. Dua na leqa e tiko vua. Kaya na iVolatabu sa balavu na leqa. 12 na yabaki na leqa. Sega ni kila o koya na cava me cakava kina. Na nona mate, turi dra balavu. 12 na yabaki. Dua tale na ka kaya na iVolatabu. Ni ko vakawilika na marama oqo e marama vakavatu. Levu na nona iyau qai vakalesui o koya vua na veimataqali vuniwai kece ga. Veimataqali vuniwai. Nona gadreva kina o koya na bula. Kila na cava kaya na iVolatabu, sa toro cake tiko ga na toro sobu ni nona bula. Saga o koya me kunea na vinaka, sega ni kunea na vinaka. Saga o koya me taukena na bula, sega ni taukena na bula. E dredre. Ia, e leqa tiko. Rai lululu beka, e sega ga ni sotavi vakavinaka na nona bula. Rai kana, veidovi na kakana, baleta ni tiko vua, rawa ni volia na kena veimataqali. Ia vaka ga e sega ni mamau vinaka, baleta ni tagi tiko na yalona. Sega ni rawa ni dua e tavo ena wainimata ya. Ko na mataqali tagi ya e kila duadua ga na Kalou. Emeni. Praise the Lord. Emeni. Dua na ka me baleta na marama qo, koya sega ni lewe ni dua na isoqosoqo lotu o koya. Koya sega ni lewe mada ga o koya e dua na WM. Lewe ni soqosoqo ni WM. O koya sega mada ga ni kila na Kalou. Ko na marama qo. Kevaka meu vakaiulutagataka na italanoa ena via vaqo. Na marama koya vakavuna me tu vakadua vua na Kalou. The woman who made God stand still. Sega ni kila na Kalou. Tauvimate, leqa vakalevu, bikai, tagi na yalona. Haleluya. Keda na tamata lotu dau matai. Ba ni da lako ga mai valenilotu qo sa da qilaiso taucoko, se vei? E? E. Da kila na kena ivukevuke. Haleluya. Praise the Lord. Amen. E vakacava tu? Set, set. E vinaka tu. Eda sega ni kila de dua a cici na kuro mai vale, dra se bera lako mai, se vuka na isupuni, se vuka na veleti, e sega ni dua e kila. Eda taroga vaqo, sa da matai o keda, keda sa matai, matau na lotu. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sister, se tiko, woo, maleka. E sega ni dua e kila na tagi. Na bikai. E vaka tu kina na marama oqo. E leqa tiko o koya. Rawa beka ni cakava tiko beka na cakacaka e cakava tiko. Me kena iubi tiko ga, ia e dua na tagi. O cei beka e rawa ni tavoya na wainimata oqo? Sega ni laurai na titiri ni wainimata, ia na yalona ga e tagi. Sa laurai yagona ni sa vaka e lailai tiko ga mai, sa leqa, mate. Sega ni dua e sotavi koya rawa kina vakavinaka. Na veisau ni talanoa qai yaco na tikina e 27. Haleluya. Emeni. Kaya na iVolatabu, ia ni sa rogoca na itukutuku kei Jisu. When he heard the good news of Jesus. Woo! Praise the Lord. Hallelujah. Rogoca, Koya sega ni marama vakabauta, sega ni marama lotu, sega ni dela ni dua na masumasu, sega ni kila o koya na cava na Kalou. Ni rogoca ga o koya na itukutuku kei Jisu, ni rogoca qo. E vaka e yaqa mai vei koya na qari na vakabauta. E vaka na mana e curumi koya mai. Na vakabauta. O koya e sega sara tu ga ni kila dua na ka baleta na Kalou. Na itukutuku kei Jisu, rogoca, kaya na iVola Tabu. Roma na wase e 10 e tikina e 7. Sa rawa na vakabauta ena vakarorogo, ena vakarorogo ena vosa i Karisito. Na vakabauta e sega ni rawa ena noda lotu ga. Na vakabauta e sega ni rawa ni da vakaitavi ga vakalotu. Na vakabauta e sega ni rawa ni da cakava tu ga na cakacaka vakalotu. E gadrevi mo dabe mai Sunday school, mai lotu, mo rogoca na vosa, me tarai nomu bula, me tubu mai na vakabauta. E rogoca o koya na itukutuku kei Jisu. Woo! Kila na cava? Sa no hope o koya, sa sega ni nuitaka o koya na bula. Sa sega ni kila me na caka vakacava. Sa nona iyau sa vakalusuya, e yali kece vei ira na tamata vuniwai. Veimataqali vuniwai era kaya na iVola Tabu. Veimataqali vuniwai. Dau vakadomobula so tale ga na vuniwai. E vinaka o ira vakaivola, ko ga sega ni vakaivola, dau vakadomobula. Sega i ke. Mai Viti e levu na ka sega ni vakaivola. Era vuniwai tale ga. Au kila na yabaki sa oti beka ga qai tobo e dua na turaga ni Idia. Mani fekitaka tu nona ivola ni vuniwai. Vica vata na drau na tamata sa ra qarava o koya. Sa qai tobo ni o koya sega ni vuniwai. Oilei. Vinaka mo lako ga mai vua na vuniwai o Jisu. Amen. Ni sa rogoca o koya na itukutuku kei Jisu, sa curumi koya mai na vakabauta. Hu! Emeni. Kila na cava? Sa cakava o koya e dua na vakatutusa. Tukuna vaqo o koya, o yau, kevaka wale ga au tara na nona itutu ni sulu, au kila ni na yaco vei au na bula. Emeni. Mai na leqa, rogoca na ka e cakava na vakabauta oqo. E veisautaka na ivakarau ni nona rai. Ni kaya na tamata, sa oti, kaya o koya, e tiko. E kaya na tamata, sa sega ni rawa, kaya o koya, e rawa. Kaya tiko vua na tamata, sa oti na inuinui, tukuna o koya, e dua tiko na noqu inuinui. Cava kaya na iVola Tabu? Sa qai cavuikalawa o koya me lakova yani na bula, me lakova na ka e nuitaka, me lakova na vinaka, me lakova na kalougata, me lakova na nona sautu, me yaco me tara, me taukena na ka e vakarautaka vua na Kalou. Au qori tiko na marama qo, baleta o koya sega ni kila e dua na ka baleta na Kalou. Au qori koya kina vakalevu. Sega ni kila o koya e dua na ka me baleta na Kalou. Na itukutuku ga kei Jisu sa veisautaka na nona ivakarau ni rai. Sa kila o koya, I have hope here. Hallelujah. Amen. Rogoca vinaka turaga kei na marama. Na vakabauta ena kauti iko eso na vanua sega ni o tadra mo lakova. Na vakabauta e basu bai. Just let me say that, eh? It takes risk. Na vakabauta, you can do extraordinary things for the kingdom of God. Praise the Lord. Amen. Ena yaca na vanua ni valenilotu kina mai Navua, na Navua Faith. Amen. Praise the Lord. Na damudamu qo baleta o Namosi, nona roka o koya na damudamu. Sa ra savai na dra i Jisu, koya ga ya koya vinaka kina. Tou mai Tailevu se vo tiko me ratou savai vakavinaka. Hallelujah. Amen. Amen. Hey. Tamata sa tukuna sa oti, sa sega ni rawa. Woo! Hallelujah. Kila na cava sa veisau na ivakarau ni nona rai. Sa qai kalawa mai o koya me tara na Turaga. Oso dri na tamata. Qai kalawa mai na marama qo me tara na itutu ni sulu. Na gauna sa tara kina o koya na itutu ni sulu, kila na cava e yaco? E tu vakadua sara ga na Kalou. Au sega ni kila na cava e tagi tiko kina na yalomu. De dua balavu mai qo na gauna vaka e tagi tiko kina. De dua o vakarorogo tiko mai e tagi tale tiko ga na yalomu ena dua na leqa o sotava tiko. Vaka o sega ni kila ena rawa ni o kasere vakacava. E veivakaleqai tiko vakalevu oqo. Dua na ka e vaka e vakaleqa tiko vakalevu na tamata baleta na nona vakadonui koya tu ga vakai koya. Gauna ga e tara kina o koya na itutu ni sulu, tu vakadua na Kalou qai raivuke. Qai taro vaqo o koya. O cei e tarai au? Who touched me? Ko ira na oso drigi tu kea. Ratou veirai na tisaipeli. Vaka vei au ratou na dua na turaga ni mai Malavou e duri tu kea. Me vaqo kea. Tarotaro vakacava tale qo? Raica mada na levu ni tamata era tu qo. Qai o taroga tale na itaro qori kea gone. Vaqo o Jisu, e dina e levu na tamata era tiko. But I know somebody touched me. Na Kalou na rawa ni tu vakadua vei iko. Na vuna e tu kina vakadua na Kalou, kila na cava? Baleta ni tarai koya yani e dua na liga ni vakabauta. Sega ni baleta na nona kila na ka me baleta na lotu. Sega ni baleta na nona vakaitavi vakalotu, baleta na vakabauta. Kevaka e sega na vakabauta, sa dredre sara meda vinakati. Koya sa torova na Kalou donu me vakabauta ni sa bula ko koya, ka sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. God is a rewarder to those who diligently seek him. Without faith, it is impossible. It is impossible to please God. Dou na vakataidabedabe tiko ga. Vakatakataidabedabe tiko ga. Dou na vakaosooso tu ga. Vakaveitalia ga. Kila na cava? Na vakabauta, ni tiko na vakabauta, o na kalawa iko ena dua na ikalawa se bera ni o kalawa kina vakadua. Ena dua tale ga na dua na ikalawa o na kalawa kina. E veivakurabuitaki tiko ga. Baleta na cava? Baleta e vinakata na Kalou mo kalawa ena vakabauta. Kea gone, Turaga, mataqali taro vakacava tale qori? Vaqo na Turaga, sega. E dua e tarai au. Au kila e dua e tarai au. Sa rere na marama qo. Lako mai o koya na mata ni Turaga qai mai tekiduru. Sa qai vakatusa kece na nona bula vua. Emeni. Emeni. Dua na ka vinaka meda dau lako mai na icabocabo ni soro. Kua ga ni o mai tagi. Mai tukuna taucoko vua. Hallelujah. Tukuna taucoko vua, the good, the bad, and the ugly. Baleta e dau taleitaka o koya, na Kalou e taleitaka. Io, koya e taleitaka ni o tukuna kece vua, the good, the bad, and the ugly. Baleta ni tukuna o koya, na Aisea na wase 1 tikina e 18. Kevaka e ka kulakula, ena rawa ni vaka na uca volavola. Kevaka e damu vakula, ena rawa ni vaka na vutika ni sipi. Kena ibalebale, if people count you out, na Kalou e tukuna tiko ga, lako mai, daru mai veivosaki mada. You just come as you are. Come, let us reason together. Kevaka sa kaya na tamata sega ni rawa, na Kalou e kaya tiko o koya e rawa. Oh, hallelujah. Emeni. De dua na noda culture beka ga o kedatou na iTaukei me datou dau vakalelewa. Keda yadua kece tu na dakai, sa ra mate koso ga na tamata. E bula tu dua ga na kai noqu, koya dabe tiko kina noa. Au a diva me a vakadamudamu tale ga mai. Oh. Kila na nona vakanananu na Kalou e duatani mai na nomu vakanananu iko. E sega sara ga ni tautauvata na nodaru vakanananu. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Emeni. Dua na gauna au tukuna vaqo mai valenilotu, kila ni ko yadra mai o iko na tamata vakabauta ena dua na siga, dua na siga ni ko yadra mai kina, e yavala na ka taucoko e vuravura me rawa ni sotava na nomu situation o iko. Yaco mai na ka vinaka, praise the Lord. Yaco tale ga mai so na ka e sega ni vinaka, praise the Lord. When the good arrives, hallelujah. When the bad arrives, hallelujah. When also the ugly comes in, you have to say, hallelujah, praise the Lord. Vakatara kece na Kalou ya, cakacaka vata kece mai me vinaka kina o ira na tamata era lomana na Turaga. Sa vakatutusa na marama oqo. Sa raici koya tiko na Turaga. Kila ni raici koya tiko vaqo na Turaga, vaka e marau na Turaga. Vaka niu raici tiko ni talo ya, vaka e marau na Turaga. Ratou na turaga ni Nemaliva oqo, na mai raici koya tu, na mai vaka, kia. Me vakataka na marama ya, curu ga mai o koya, mai dabe, qai walia na waiwai ena yava ni Turaga, na uluna qai mai qusia. O ratou kece na duri tu kea. Kia, gone. The church will explode by faith. Ena vakabauta, ena kacabote kina na cakacaka ni Turaga. Hallelujah. Praise the Lord. Na vanua iko cakacaka tiko kina qori, sega ni biuti iko kina vakaveitalia na Kalou. You are not just there just to take care. Kevaka se bera ni rogoca, au vinakata mo rogoca. Iko sega ni tiko i keri mo veiqaravi tiko ga me baleta na ulu, nona qavokavoka o Wasingitoni. E vinaka ni na kau mai qori. Kila na cava, e uasivi cake kea. Hallelujah. Emeni. Praise the Lord. Dua na ka levu e vinakata na Kalou me yaco i keri. Au sega ni kila na cava, ka ga au kila, ena bula na tamata vei koya, au sega ni kila na cava tale ena yaco. Sa ra lako tiko, mera sa vakarau gole, biuti Ijipita o ira na Isireli, mera sa gole yani. Kila na cava? Qai tukuni vei ira, o ira na kai Ijipita era na vakaiyautaki kemuni ena ilakolako oqori. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ena vakarautaka. Ena vakarautaka o Ijipita na ilakolako oqori. Qai vakasamataka na ilakolako ni matanitu. Au tu cavuta tiko na noa. Kevaka sa kila sara mai na Kalou ni se bera ni tauyavu na vuravura mo bula iko na gauna oqo, qai sa yacova tiko na gauna ni na voleka ni lesu mai o koya, must ga na ka vakadomobula se bera ni bau yaco, ena yaco. Me cava? Me daru tucake kina na tamata vakabauta na Turaga, silisava ena nona dra. E kila o koya ni tamata yalo savasava. E kila o koya ni na sega ni rawa ni cala vakadua ena matana. Sa mo rogoca na ka ni Volatabu ena Efeso 4, na 1 tikina e 4. Nona veidigitaki vei keda meda yalo savasava ka sega ni cala e matana ena loloma. A vaka Turaga, keimami oqo tamata ivalavala ca. Ia na Kalou e vakarautaka na kena sala mo rawa ni tucake tale kina. Emeni. O, mo rawa ni tucake tale kina. O vakatusa ga vua, o tucake tale, o toso ena nona kaukauwa veivakurabuitaki na Kalou kaukauwa. Emeni. Au kila ni kila kece tiko na ka yaco tiko mai Viti. O Viti vaka e wele tu ga. E? Kila na cava dua na ka tauri Viti qo? Na vakabauta sara ga na Kalou. Koya ga na ka keimami ravi tu kina. Ni keimami kila ni Kalou na vakarau cakava e dua na ka levu. Sega na mata e raica, sega na daliga e rogoca. Na Kalou na rawa ni cakava e dua na ka levu. Praise the Lord. Ni rogoca vinaka, veitalia sara ni vaka tiko qo na matanitu. Vaka e rogo tu mai, vaka e vakarerevaki tu mai na Musulomani na ka taucoko. God is still in control. Hallelujah. Vakarau dua na yasa ni vuravura qori mai Viti. Dua na kacabote levu yaco kina, se bera vakadua ni bau raica o Viti. Ena vanua sa dabe toka ga kina na tamata vakabauta. Woo! Baleta Kalou oqo se bera ni veisau. Koya na Kalou i Eparama, o koya na Kalou i Jekope, o koya na Kalou i Aisake, o koya na nodra Kalou na Isireli, o koya na Kalou a lutu kina na iwau ni veikanikani, boko kina na lava, na Kalou vata ga se Kalou tiko ga edai. Veitalia na gusu ni dakai, na cava na Kalou e se vakatulewa tiko ga nikua. Faith moves the hand of God. E a valata na Kalou na vakabauta. Hallelujah. Emeni. Praise the Lord. Amen. Au sega ni kila cava e tagi tiko kina e yalomu. O koya rawa ni tavo ena wainimata qori. Dina ni sega ni lako beka na tuturu ni wainimata na yalomu vaka e tagi. O koya rawa ni tavo. Cava mo cakava? Iko mo kalo na vakabauta. Mo tara. Ni o sa tara ena liga ni vakabauta, na Kalou oqo ena tu vakadua sara ga ena vukumu. Praise the Lord. Amen. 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 Na valenilotu tu ya mai Navua. E dabe o koya na 140 vakacaca na udolu. O ira kina na lewe ni lotu era, au curu lako yani, au nanuma meu cakava so na ka vaka dau caka tu mai Kalivari, na lotu na baqe. Au qai raica vaqo, sega, era farm tu ga qo. Sega ni farm large scale. Qo na farm ga me rauta kina na bula. Oti ga basa. Na vakabauta e duri kina na valenilotu. Na vakabauta ena duri tale kina so na ka e tu se vo tu me na caka. Ena vakabauta. A vakatara na Kalou me keimami lako mada mai na yasa ni vuravura qo, me keimami raici kemuni. Baleta e tu tale ga vei kemuni na levu na vakabauta. Ko rawa ni kosova mai vei keitou. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Au na vakaruataka, de dua yabaki mai qo talatala. Keitou na lesu tale mai. Baleta ni na vola tale o kemuni na ivola, sa na duatani tale na vanua ni sa tu kina. Hallelujah. Kila na yaco ya baleta na tamata lotu vakayadudua sa sega ni vakatakatai dabedabe. Keda sa na tu cake, da na kalawa ena vakabauta. Da na sega ni cakitaka na Turaga o Jisu. Eda sa na bula me vaka e vinakata o koya. Qo sa caka ena vakabauta. Eda sa na sega tale ga ni galu. Eda na tukuna vua na noda boso se o cei o Jisu o qarava tiko. Hallelujah. Praise the Lord. Emeni. Emeni. Eda na masu vakalevu me na solia vua na nona tamata na Kalou na rai me baleta na cakacaka koya me vakayacori tiko me toso yani kina. Au cavuta, mo na cavuta tale. Soqosoqo lotu mai LA na duatani vakadua. Ko na sere ko laga tiko qo. Show me the way, se cava qo na kena qaqana, e? Lead me, Lord, I'll follow. Show me things I've never seen before. Au a cavuta na noa, noqu lako mai sa vaka au raica tiko dua na cagi ya. Au vakila tiko. Ni tou lesu tale mai qo sa au raica sara ga na kena launch taki na isoqosoqo lotu. Au tagi sara ga talatala ni keitou sa oti ya. Keitou sa lai masu vata kei ira qo. Baleta na cava, au tukuna vaqo vei iratou na ilala team qo. We are so blessed that we can also be a part of history. Kena launch taki na isoqosoqo lotu qo e Los Angeles. Kena italatala qase, na italatala Vatimalo. I'm so thankful that we are part of history. The launching of the Church of Jesus Christ. Na isoqosoqo lotu, ena duatani na mataqali isoqosoqo lotu. Amen. Baleta na cava? Baleta italatala Vati? Sega. Baleta na ka e via cakava tiko na Kalou qo. Au vakarogoca toka vakalailai na nona vosa. Oh God. Amen. Au vunau ga au sa kacivi koya me tu cake mai. Baleta au sa rogoca tiko na vakabauta ni sa lako tiko. Sa rogoca tiko ni sova tiko na vakabauta. Hallelujah. Amen. Dua na nona vakatutusa tikotiko vei talatala, vosota sara. Keitou se qai tekivu ga vaqo. A vaqo, sega, na Kalou sa tu makawa tu i ke. Baleta na ka dou cakava tu vei keimami na tu qori mai cake qori, sega, sa ka duatani sara ga. Amen. Praise the Lord. Amen. Au sa na vakarau tinia. Au sega ni cavuta tiko na ka au cavuta tiko just to impress the pastor. No. I know that I know, and I know what I'm talking about. Hallelujah. Amen. So vei kemuni na vaqo, da na tu mada, da na sarava. Iko sega ni gadrevi ke. Baleta na Kalou vinakata me yaga vakayagataki iko ena cakacaka oqo ena vuku ni vakabauta na koya. Mo kalawa ena vakabauta. Praise the Lord. Amen. Amen. Sega ni o mai sarasara, sega. Be a part of the restoration that God is doing in these last days. Ena gauna e muri oqo. Oh, the church is a living dynamite, ready to explode. And it will explode. Praise the Lord. Amen. Amen. Au gona sa lako kina Viti, sa sega sara ni via lesu tale mai. Ei, sa keirau veitalanoa kei manager, sa tukuna o koya, yalo vinaka, au vaka, yalo vinaka, au sa levu na italanoa au cakava vei koya. Baleta vaka e maleka vei au. Ei. Na lolo ni soqosoqo lotu, se qo sara tu ga na vula, se qo vula qo, me yacova qo. Vua na macawa. Masumasu ena veibogi ni Vakaraubuka, all night, me yacova na mataka ni Vakarauwai. Au sa dau ka maleka dina. Keimami na gone. Ratou bale mai, keimami na gone, mai moce tu. Ena sega rawa vakacava ni mataboko na Kalou? Na vua dou kati tu na forgotten, vaka tu na forgotten northern. It won't be anymore. Mai na cava na ka ena cakava kina na Kalou. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Au sega ni cavuta qo just to impress our manager. Never once duri dua na timi me vaqo. Dredre tale ga. Ia me 5 years now straight doing evangelism every year, every month. Me caka tiko na veivakalotutaki. Tiko na commitment na isoqosoqo lotu. Ni rogoca tiko ni vakabibitaka na manidia, ni tiko na commitment i kea. Tiko i kea, na mokatini tiko i kea. And they practice, rua na siga, na dua na macawa. Oh my God. Na cava qo? Qo na lomana na Kalou. Na vakabauti koya. Na sacrifice. Sauma mai na nomu ivodovodo. Na gauna, na ka taucoko qo. Me qai sega ni mataboko kina na Kalou. Ka kece o cakava ena vakabauta, ena nona cakacaka na Kalou. Kalou e sega vakadua ni mataboko kina. God is a rewarder. E reward-taka o koya baleta ni tiko kina na vakabauta. And God loves faith. Ni tucake na tamata ena vakabauta. You take the risk. Hallelujah. Amen. Dou raica qo e volitaka na nona motoka. Me lako ga mai. Me cava, me raici, me raici ga, sega. Mai tukuna na itukutuku kei Jisu. A tukuna na qase qo, sega ni dua na ka vou, ka makawa ga. Ia, na Jisu qo, mai na gauna sa oti, edaidai, kei na veisiga e muri mai, o koya se bera vakadua na veisau. He is still the same. Au na vakarautia. Ni keitou na biuti Merika, dua na ka ena yaco. Never eyes have seen. Tiko vakadua, ni namaka tiko ya, dua na ka ena yaco ki. Na gauna keitou na biuta kina. Amen. Dua na ka ena cakava na Kalou. I want you to be a part of that restoration. Be a part of that restoration. Hallelujah. Amen. A cava e, you just come. Get hold of him. Lako mai na vakabauta. Ni o tarai koya na vakabauta, o koya na tu vakadua ena vukumu. O koya na vuku yani ena qai raici iko. Tukuna o koya vua na yalewa. Sa vosa na yalewa, sa qai raici koya na Turaga o Jisu. Dredre. Qai tukuna vua o koya, yalewa, lako ena vakacegu. Sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Ni ko na raica na italanoa oqo. Ni rogoca oqo. Ni ko na raica na italanoa oqo. Sega ni dua na ka e cakalawa kina na Turaga o Jisu me cakava kina e dua na cakacaka. It was all along the woman who knew nothing about God. Sa ciqoma o koya na nona ivotavota. Kalou sega sara ni Kalou e tu ga vakadua. Qai rogoci koya. Qai tukuna vaqo vei koya. Lako ena vakacegu. Your faith has healed you. Rawa ni yaco vei iko ena bogi oqo. Ni o tara ga mai na vakabauta. Dodo mai na ligamu ena vakabauta vua na Turaga. Rawa ni yaco vei iko me vaka na nomu vakabauta. Ena yaco vei iko me vaka na nomu vakabauta. Au kerea meda na cuva ki sobu ena masu. Hallelujah. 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 Turaga vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na Kalou. Mo ni laveti. Mo ni rokovi. Mo ni dokai. Mo ni vakacerecerei. Oh, hallelujah. We bow. We thank you, Father. Thank you for that which is moving in the spiritual realm. Eyes cannot see, but deep down in our hearts we know that the God who created heaven and earth is working in a mysterious way. Just help us to stand and walk and touch and do things by faith. acknowledging you. We give you praise. We give you glory. Hallelujah. Amen. Vakavinavinaka mada ga vua na Turaga. Hallelujah. Eda na tucake. Au kaya vei kemuni edaidai, kevaka e tiko qori na vakabauta. I believe there is faith in the house. Na bula vakayadua ena sotavi. Ena tu vakadua vei iko na Turaga. Lako cake mai na vakabauta, na icabocabo ni soro. Mai tukuna vua na Turaga na ka o vinakata ena bogi ni siga edaidai. Na marama ya e vinakata o koya me vakabulai ena tauvimate. Rawa ni cakava na Turaga ena bogi ni siga edaidai. Cava tale e bika tiko na nomu bula? It will only take faith. Mata ni Kalou, o koya na vakabauta. He is faith. Veibuli o koya na vakabauta, e vinakata tale ga vei ira na tamata me ra sotavi. Era na sotavi ga ena vakabauta. Dodo mai na nomu vakabauta, mai tara na Turaga. Mai vosa vua ena vakabauta. Hallelujah. The Lord is here. Na icabocabo ni soro oqo na mai sota kina kei na Turaga. Mai tara kina na tutu ni nona isulu. Vosa vua ena drodro yani na nona veivakabulai, na drodro yani na blessing. Our God is a God of blessing. Hallelujah. But you come by faith. Stay forward by faith. Sa dua na marama sa lako cake mai ena vakabauta. Be blessed, be blessed, be blessed. E colacola cava, colacola ni matavuvale. Kevaka o vinakata na nomu pepa i ke, hallelujah. Na vakabauta ena rawata na pepa. Kevaka o vinakata mo flourish i ke, hallelujah. Na vakabauta, you will flourish. God will make you to flourish. Nomu ministry ena flourish. Come by faith, step forward by faith. Hallelujah. Na gauna qo, na gauna ga mo lako mai kina na vakabauta. Na Kalou e wawa, na Kalou e vosa. Au sa vakabauta na veivosa ni parofisai sa cavuti tiko me baleta na isoqosoqo lewe ni lotu oqo. Ena vakayacora na Kalou. Because of faith. Na imatai ni gauna e cavuta kina o koya na bogi sa oti, au vola tiko na noqu ivola. Au vola tiko na noqu notebook, au note-taka na nona ivunau. Na ka e cavuta mai. Cavuta tale na bogi ni siga nidai, au sa baci vola tale. Hallelujah. Na cava ya? Na vakabauta. Na vakabauta, na vakabauta, na vakabauta. Hallelujah. Na noqu masu, hallelujah. Na lotu oqo me dau soli kina the word of knowledge vata kei na word of wisdom. Soli kina na prophetic word. Soli kina na vosa ni vakabauta, the word of faith. Hallelujah. Ni soli kina na vosa ni vakabauta, e connect kina na nomu vakabauta. Hallelujah. E basika kina na explosion. There is an explosion of God's power and anointing. O ni na raica, o ni na vakadinadinataka. Hallelujah, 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 hallelujah. Meu kaya vei kemuni ena dua na noda valenilotu. Hallelujah. Na cava? Na vakabauta. Hallelujah. Hallelujah. Mera mai accommodate kina, lako mai na veiyasai vuravura. Hallelujah. The presence of the Lord is here. The glory of Yahweh is here. The power of the Almighty is here. You receive, you receive, you receive, you receive. You talk to Jesus. He's the author and the finisher of your faith. You talk to Jesus, He is the Prince of Life. Koya e solia na bula. Hallelujah. He is the author. He is the Abba, the source of everything. Turaga, au sa masulaki ira sa tu na icabocabo ni soro. Tamaqu, era sa kalawa mai na vakabauta, you know them. Nothing is hidden from you. Ni vosa vua na Kalou, ni vosa vua. Hallelujah. Ni vosa vua na vakabauta. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kevaka e nomu yadra iko me vakabulai na yalo e vuravura, ya na ka ena cakava na Kalou. E solia vei au na vosa ya, na vosa ya. Caka tiko na cell mai Hayward. Qai solia vei au na vosa ya meu cavuta na explosion. Au sa cavuta oti e dua na gauna ke. Solia vei au meu cavuta na vosa qo explosion. Na gauna au cavuta kina explosion, e lutu na tamata. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit explosion. Holy Spirit explosion. Hallelujah. You shall receive the Holy Spirit explosion. You shall receive power. Amen. Sega ena kaukauwa, sega ena gaga. Ena yaloqu ga sa kaya ko Jiova. Au cavuta the Holy Spirit explosion. Boom. Hallelujah. Era tarai na tamata. Au cavuta vei kemuni Holy Spirit explosion. I declare by faith Holy Spirit explosion. Ena explode ena yalomuni. A vei keda na Efeso na kena wase 3, 20 kei na 20. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above what we ask or think, according to the, oh, na kena, according to the power that is at work within you, according to the resurrection power, the Holy Spirit, and explode ena yalomuni. Hallelujah. Na cava na vuna e vakayacora kina na Kalou? 21. Hallelujah. Me nona kina o koya na lagi. To him be the glory. In the church, in Christ Jesus, throughout all generations, forever and ever. Amen. Turaga, vinaka vakalevu sara o ira sa tiko na icabocabo ni soro. Au sa sereka vei ira na ilumu ni Yalo Tabu edaidai. Era kalawa mai na vakabauta. Era kauta mai na nodra gagadre ki vei kemuni. Kakua ni a vakayacora vua na marama, turaga ni ravolavu. Tamaqu, ena yaca i Jisu, me ra na sotavi vakayadudua. Hallelujah. Na ka era sa mai cavuta ki vei kemuni. So era gadreva na nodra pepa i ke. Hallelujah. Au sa masu me sa tadola na kena katuba. Au sa masu me sa tadola na kena katuba. Ena matanitu oqo ena yaca i Jisu. Me ra tu vakaitaukei eke. O ira vata kei na nodra matavuvale. Era na mai qaravi Kalou i ke, ena yaca i Jisu, ena yaca i Jisu. Au sa sereka vei ira na ilumu, au sa sereka vei ira na kaukauwa, au sa sereka vei ira me ra sinai ena vakabauta, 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 me ra vuabale ena vakabauta. Baleta na vakabauta na Kalou. Hallelujah. Ko ni na vakayaco ka kina. Ko ni na vakayagataki ira kina. Ko ni na vakadinadinataki kemuni kina ki vei ira edaidai. Vakayacori ira me ra dau qoliva na yalo. Rawa na yalo ki vei kemuni. Vakayacori ira na Kalou me ra dau susuga na yalo ena ivakataotioti ni gauna oqo. Mo na kakua ni vakamareqeta e vuravura. Mo na ka ena sinai kina ko lomalagi. Hallelujah. To be soul winners for the kingdom of God. I declare that upon their life right now. Give them a heart of compassion. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Na vakalevu na kena sa veiwaki na Kalou. Ena bogi ni siga edaidai na vakabauta kei na loloma. Faith and compassion. Rau sa veiwaki ena bogi ni siga edaidai. Ka na yavalata na bula ni tamata. Hallelujah. Ka na yavalati mai lomalagi edaidai. Ena yaca i Jisu. Yes, Lord. Yes, Lord. Au kerea mo ni vakavinavinakataka na ka ko ni sa mai kerea vua na Turaga. I want you to do it by faith. I want you to do it by faith. You thank the Lord for that. You thank Jesus for that. Hallelujah. If you believe in my way, come on. Dolava na katuba na Kalou, na katuba ka vei kemuni. Ena dolava vei kemuni na katuba ni ministry. Hallelujah. Hallelujah. Au masu tale ga edaidai me na download-taki vei kemuni na veivosa ni vuku. Hallelujah. Words of knowledge. Mo ni na cavuta na kena gauna donu. Masu tale ga ena bogi ni siga edaidai me na download-taki vei kemuni na word of wisdom. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Na download-taki vei kemuni na prophetic words. In the name of Jesus. Hallelujah. Na gauna mo na cavuta kina na prophetic word, there will be an explosion. Hallelujah. Na ka e sega ni rairai, e yaco me na rairai mai. Ka e yaco ena voleka mai. Hallelujah. The word of faith. The word of faith. Kila na vosa, na word of faith, na e cavuta na marama. Ena solia vei kemuni the word of faith. masu me dolavi na daliga na vakayalo. Ena vosa na veika ko ni na vosa kina vua. Na ivakataotioti ni gauna oqo. Na yaca i Jisu. I release the prophetic anointing on your life right now. Jesus' mighty name. Let it explode. Let it explode. Let it explode in Jesus' mighty name. Let the prophetic anointing explode upon your life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, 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 yes. Amen. Power and anointing, I release it in Jesus' mighty name. Yes. I feel the power, I feel the glory. Amen. Amen. Yes, be so, be so, be so. Yes, Lord, be so, be so, be so. I declare an explosion. Holy Spirit explosion. Holy Spirit explosion. Ena mata ni yalomu edaidai. Out of the belly shall flow rivers of living water. Multi-stream, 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 multi-stream. Ena sotavi kina na bula ni tamata. Hallelujah, signs and wonders. Miracle, healing, hallelujah. I surrender, I surrender. I surrender. I surrender to thee. I surrender all to thee, my blessed Savior. Declare-taka kina na nomu bula edaidai. The Holy Spirit explosion. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The ministry of the Holy Spirit explode in your life. Yes, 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 yes. Declare that. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Me cirovi iko vakaukauwa na Yalo i Jiova. Ena dau vakatulewa kina na nomu bula. Me na matata na nona veiliutaki. Me na matata na domona ki vei iko. Be connected, be connected, be connected. Holy Spirit, Holy Spirit explosion. Holy Spirit explosion. Holy Spirit explosion. Yes, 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 yes. The ministry to explode in your life for His glory. You saw in these end times, oh God. Yes, let the healing power, the healing virtue, amen, help to flow out of our life right now. Blessed to heal, change and transform the world around her in Jesus' mighty name. Yes, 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 yes. Hallelujah. Healing, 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 healing. Au declare-taka vei iko na creative miracle. Na yagomu taucoko, nomu gacagaca taucoko. Au vakatusa edaidai ni ko ni sa vakabulai, hallelujah, na nomu vakabauta. Sa rogoca na Kalou, na nomu vakatutusa. Sa kila, hallelujah. Mo bula vinaka, mo bula balavu, mo bula sautu. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Bless your servant right now. Sotava na nona gagadre. Sotava na nona leqa. Vakacegu koya edaidai. Hallelujah. Na vakabauta. The faith that move mountains. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Na mata e tadola, na yalo e tadola. Na vakatutusa donu. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Hallelujah. Declare-taka an explosion of God's power, God's anointing. Hallelujah. Upon your life right now. Let there be explosion. Hallelujah. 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 Be released out of your spirit. Hallelujah. Through the singing. Hallelujah. Through your singing. Through the singing. through the worship, hallelujah, so that lives can be touched and be blessed, changed and transformed into the image of Jesus. Hallelujah, for his glory, for his praise. Au vakabauta ni da sa vakaivotavota taucoko ena bogi ni siga nidai. We have something to take with us. And that something is faith. Hallelujah. That's the currency that you will deal with heaven. And it is the currency of faith. Amen. Na vakarau tarai vei keda na noda soli. E? Ya tale ga na vakabauta tale ga ya. O keda na tamata vakabauta, na tamata lotu, e sega tale ni dua na ka eda cakava. We walk by faith and not by sight. We live by faith and not by sight. The singing is singing by faith. You play those instruments, you play it by faith. God is going to take those melodies. You connect with heaven through those sounds. You connect with heaven. Hallelujah. Release taka mai heaven na nomu sound. That's what happened with David. Kerea kina. E connect koya i lomalagi. Hallelujah. You connect with those sounds. Qori na ka e bulia mai na Kalou meda veitaratara yani kina vua. Hallelujah. Dou kila tiko, it's by faith. Amen. Amen. Hallelujah. Vaka ga na noqu vosa ga qo, vosa i lomalagi. O ratou tale ga qo, o ratou vosa tale ga ena sound qori i lomalagi. Make sure your heart is right. Make sure your heart is right. Because you are dealing with heaven. Things are gonna change. Things are gonna explode. Amen. Ena taura na Kalou na ka lailai qai vakalevutaka. That's explosion. Rua na ibuli madrai, rua na ika, rua, lima na ibuli madrai. Na cava? Explode ena liga ni Kalou. Huh? Hallelujah. I say that because na soli ka tale ga qo, it's by faith. E sega ni dua na ka eda cakava e loma ni valenilotu qo, e sega ni. E dodonu me ka ni vakabauta taucoko. Huh? Oh, yeah. You better believe that. Love them, love. Amen. Oh, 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 oh. Ena vanua tale tiko kemudou kina na nomudou sound. Ni o tabaka vaqo. Ni o tabaka vaqo, me rogoca mai o manidia. Ena rogoca o manidia. Ena rogoca wale ga o manidia. Ia, so na ka o ni na vulica tiko. Taura sara tiko. Ia, ni mai teitei mada. So vei kemuni mai tei kumala. So vei kemuni mai tei dalo. So vei kemuni sa vinakata me kana uvi. Mai tea sara na ka ni uvi. A? Ko ni o vinakata mo qai kana uvi tiko, qai sega tiko ni o mai biuta na kena itei. Eratou mai Yasawa na vanua ni uvi ya. Eratou tea gona na uvi. Ia, a, a. Ore. Hallelujah, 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 hallelujah. Au marautaka na nomuni teitei. I love them. Qo na isoqosoqo ni lotu dau soli ka. I believe that sincerely. Au cavuta ya baleta o ira qo na sega tale ni levu na noqu ivakamacala vei ira. Sa ra kila tu ga. Sa ra kila tu ga vei ira. Amen. Okay. Ni vakarorogo mai vei au. Ni mai soli ka tiko ni sa raici ira taucoko mai na tu qo. O ira qo ra waraki kemuni tale tiko ga. Au sa vinaka tiko me macawa mai qo, dua na siga macawa qo me ra lako ena outlet mai Gilroy. Me ra lai volia ga kina so na ka ga me baleti ira. So na Nike shoes, so na Under Armour, so na Adidas, so na, ia, mo ni solia mai vei iratou. E, ni viri mai, ni viri mai. Hallelujah. E? E va ratou qai a 100 na dola toka qai lai ratou lai shopping. A sa ratou vakalukalu yani, ratou vakalukalu lesu tale mai, e. Ke va sega, ratou lako yani, ratou marau, ratou lesu mai, ratou kati liga toka mai. Io.